تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ثم صلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. رواه مسلم. أيتي الله سبحانه وتعالى تدد مون دو سري دو حند دو يتede ينتوري يجول إن الآدم محمد صلى الله عليه وسلم أمون ليمد سبير من يجول صحابة بن فو وجول إدن دنانغل جوك بدينك بجوك نوكا yo Allah jokkin en kan diina tabintinna en e hoore makka ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. walli fiiɗon ɗo yalla yurmin e yurminamo imo jokki himo soggande e maakuji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗi o maaki fi ɓural noddinami. ɓe gandi hadis arano on ka dambugal ɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o andinno en harano yimɓe ɓen no anduno ɓural e baraji ko wonno kon e noddinadu noddingol ngol e juulugol ka safuwol aranol hay goto muñantano ko ya fiw sabu nappiiji tiiruɗi mawnuɗi ɗi joddi harano ɗuuɗi ha ɗum mo bewi e min dow ko min mi muñanta min dow ko min rewa e reweteɗen fof no wakkili yeenugol no wakkili jeejugol no wakkili reweteɗen fof. o wi kadi o maaki wonde noddino ɓen ko ɓen ɓuri juutude daade ñande dalgal. ɗum ko holli ko ɓural e teddungal e ko hoyagal. o andini hen wonde noddino o kala ko nani hito makko, woni ko jinnawi, woni ko neɗɗo, woni ko kullum, si nani hito makko ngon ko o noddinta kon ɗum ɗon seedi tan tomo ñande dalgal yeeso Allah wonde nanno o no woola ɗi konnguɗi tedduɗi ɗo. o makani en wonde noddinan ɗum no jaha e ɓural muɗum si tawi noddinama tun cheytane si nani noddina ɗum o dogay doga o potto doga ka ha woɗɗitoyo hara mo itta hendu kadi fiyo taw nano ɗi konnguɗi mawɗi tedduɗi ɗo ko waɗata ha cheytane hula o tikka o doga fellete ɗum ko ɓural. ɗum ɗo hadisaji ɗin ko ɗon ɗi hattinno en. hande oɗo hadis arano ɗo ka darsi men ɗo kanko watti wulure e 57. won Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma ittama e oɗo Abdullah ibn Amr ibn al-As ɓen makko wo sor makko wo kanko wo ɓen makko wo ɓe fof maɓɓe ko ɓe sahabaɓe. wonde kanko o nani nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maaki laɗo maaki: ida sami'tumu nidaa, si on nani noddinadu ndu, fa ɓuulu wi'e mitla ma yaɓuulu, sifa ko sallijo woni e wiide kon, embere ko sallijo woni e wolde kon, yeru ko sallijo woni e wolde kon. yani ñembinemo ko ɗum ñembinommo ko ɗum wiyete hikayatul muaddin, ñembingol noddinowo on jokkutugol mo. son nani jokkite
ثم صلوا علي رفتي ستاي on gayni jokkutugol noddinowo on wowla ko wowli ko ha gasi fes on tumati juulonge hoore am fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha 10 ko hani andugol kon o wimo juuli e an julde wotere Allah juulay e hoore makko sabu nden ɗon julde nde o juuli e hoore am Allah juula e makko laabi sappo julde ele sappo Allah ko juulata e hoore jiyaaɗo makko on ko ɓeydangol mo moƴƴereji ɓeydangol mo hawrondirgol ɓeydangol mo e ɓannugol mo o wi summa sallallaha li alwasilata on tumati toran ɗon mi jokkorgal toran ɗon mi place mawɗo fa innaha tabiti wonde ko wiyete wasila kon oɗo wasila manzilatun fil jannati ko galle wonde ka aljanna ko place wonɗo ka aljanna la tambaghi illa li abdi min ibadillahi o handa o fodda si wona jiyaaɗo e jiyaaɓe Allah yani ko waɗa ko préparana ko eɓɓana ko jiyaaɗo e nder jiyaaɓe Allah ɓe wa arju an akuna ana huwa miɗo jorti noon miɗo tanƴini miɗo faala nde mi wonata hara ko on jiyaaɗo Allah mo handindinnaɗo e on place ɗon faman sa'ala liya alwasilata mo toranike lam e on place ɗon hallat lahu shafa'atu haray tefore nden daganike mo ɗon ɗo kadi ko ɓural noddinani ɗum ɗo ko ɓural wonande nanɗo noddinani ɗum wona na noddinɗo on kono ɓay ko si o nani no noddine si o wowla haray noddinɗon kadi heɓori ɗo oɗo hadis hara ko oɗo tun arno harayno ko ya jokkuto noddinowo on ber konngudi ko wowli o fillitoɗa ni ɓay ko wi wowle sifa ko wone wolde ko embere ko wone wolde ko kono ɗo ko am urida bihi alkhas ko hunnuɗo kono na ko hunni ko woni ko fanda sabu hadis goɗɗo goo ari ittintinni konngudi goo wonde ɗin ɗon an wonɗo e nande on wona ko sallijo wooli ko wowlata ɗum ko hayya ala sala e hayya ala alfala ɗon a wiyata an hayya ala sala hayya ala alfala si ko oɗo hadis ƴettude haɗa ko ɗum wiyata kono hadis goɗɗo goo wi si tawi anani sallijo no wiya hayya ala sala an ko ya wi'u la hawla wala quwwata illa billah si anani mo inna hayya ala alfalah inna la hawla wala quwwata illa billah ko lutti ko tew e tew so inni allahu akbar inna kadi allahu akbar إن أشهد أن لا إله إلا الله إن أشهد أن لا إله إلا الله إن أشهد أن محمدا رسول الله إن أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة أي لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح إن لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر إن الله أكبر لا إله إلا الله إن لا إله إلا الله إن اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته هذا فتنا سلبغول مود إنك لا تخلف الميعاد رواية kala silihi mo selli kono haymo lundi riwayaji goɗɗi goo woɓɓe inni ko o charge riwaya o ko charge kono mo haqqi gona mon cheikh mon bas ni no selli no mo wawi yawa ɓeyrigol innaka la tukhlifu l-mi'ad idan ko ɗum ɗo woni ko hani ko joni noon
ɗo si a waɗi ɗum ɗo an heɗitiɗo honɗum marɗa taban a torani kenelaɗo allah subhanahu wa taala yo allah okkormo o place towuɗo an kadi haray tefore nelaɗo nden daganike ma mana a foddi e mayre yani hallat lahu alshafa'atu haray on tigi jeyama yani c'est possible no wawi ka tefanaɗa wona noon obligatoire kono noon haray a interdisaka tefore nden nokkugol riwaya goo wi hallat lahu shafa'ati tefore an nden min daganike mo wandi ɗo soko hallat lahu shafa'atu tefore nden daganike mo ɗo ko hunde ɗum tefore ñande dalngal taɓa tefore no woodi pellet kadi ko nooneni tefore mawde nden ɗum ko tefore nelaɗo sallllahu alih wa sallam nde allah teddiniri mo nden tefore yimɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe tefay allah subahana wa taala teddiniray ɓe o duganoɓe o inna an tefan oɗo e oɗo e oɗo an kadi tefan oɗa e oɗa e oɗa ɗon so wi tefore nden daganike mo no wawi wonde hara ko tefore lamde no wawi wonde hara ko tefore woɓɓe goo oɗo riwaya amma wi ɗo tefore an nden ɗum ɗon holli wonde ko tefore lamin sallllahu alayhi wa sallam jonnon ɗa woni mutlaq ɗa woni muqayyad fof koye mawduu goto yohmalu mutlaq ala al muqayyad e malikiyankoɓe ɓen ka defte maɓɓe ko ɓuri lollude kon kamɓe naaya jokkutu sallijo ha gayna jokkutumo ha ka shahadatani arelanni dartuɗa ɗon ɗo gasa si tawi on riwaya selli ha imam malik wonde ko noon ko ya jokkutumo ha ka wilani hati shahadatain ɗo gasa hara ɗiɗo hadisaji hewtano imam malik nden felliti imam malik o tewata ko lundonelaɗo fewmu no wayno ala banu adama ala mo fallita no wawi kadi hara goɗɗi go hewtali kono en hakkitirta ko nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o makani en ko ɓayhi no selli ha e makko fi goɗɗo goo waɗani ma famirali noon kañum to garay ko ni jonno woɓɓe ƴetti o ɗo ɓe waɗi kuntum ɓe ƴetti ka summa sallu alayya juulonge an ɓe si tawi ɓe gaynama tumen sallllahu alayhi wa sallam fof e fondita sallllahu alayhi wa sallam an no nde woni ko wiya a juulay ene laɗo sallllahu alayhi wa sallam si noddinan ɗum gasi kono jokkudu taw noddinowo on ha no wowliɗe noon nane si gasi on tumati juula ene laɗo sallah sallam toranɗamo noon kadi wasila on hadis heɗɗo ɗon on ko oɗo watti wulure e capantati e jeetati wa an abi saidin alkhudri radiallahu anhu ittama e abou saidin alkhudri allah weltanamo weltano sahaba ɓen fo anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qal wonde nulaɗo allah on maaki ida sami'tumu nidaa si on nani noddinandu ndun faqulu kama yaqulu almu'addinu wowle wano woni e wowlirde noon noddinowo on to wi faqulu mithla ma yaqulu ɗon wolan mu'addin kono no anda so nani noddinandu ko e jungo sallijo on nanto noddinowo on ɗo o toɓɓi o inni wowle sifa ko noddinowo on wowli kon oɗo e oga ko mana goto haray sikko on ɗo omumu ƴettuɗen ko wonde haray a wowlay watta e batteji makko ɗin muttafaq alayhi no fotta sellugol makko hadis heɗɗo on kanko watti wulure e capantati e jeenayi an jabir bin abdillah radiallahu taala anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qala ittama jabir
ولا ماكي من قال حين يسمع النداء mo inni mo wowli tuma o nanno dinano o jokkitino ha o gayni o joni laaɗo o wi اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وولي حلت له شفاعتي يوم القيامة دغانتمو تفوران يدو بشفاعتي وي مناني مدنا ناو غيني وي اللهم كو ان الله رب هذه الدعوة التامة أن جيدو دون ندان تمو دو والصلاة القائمة إن جولد داريد دو يعني جولد دارنان أن جيدو دون ندان جي كان دي جولد ونا دي جولد دو جون آتي محمدا أكو محمد الوسيلة كوكو يتي وسيلة والفضيلة إبورا أكم وسيلة أكم برا عندي صوفي الكوبين بيجوكي كويتي وسيلة معنى وسيلة وهما قول وقول ينقل حق نمو يا الله وهذا يكون لوني وسيلة من جتي وسيلة jokkorgal ɓoggol hakkunde amen Allah se wasila no wiye ɓoggol wasila ko huminirta hakkude piiji ɗiɗi ko jogindiri piiji ɗiɗi on noon wasila e mafhumu maɓɓe o ko faljere joni a jogagol ini karamakojo mo gasa hayna karamakojo ma tenen ka diina o janginaani ma hunde kono joni an yakitoramo yowoɗa e makko fii yo tefano e ñande dargal fii yo dando e ñande dargal ɓay ko ɗum woni manam wasila maɓɓe on ko ɗum noon ko humagol e makko wonde haray mana a ƴetti fiyake ma on fof a watte sokeje makko kala moƴƴere ka heɓoyi haray yo sendan o yo wallitoyamo de wallitoma de woni mafhum maɓɓe o ara ka cheikhujo ka waliyajo no ɓe famiri noon kamɓe inna awa haray mi tumbi hooram mi on mbi mi watte sokeje moɗon mi woni taalibajo moɗon kono na taalibajo fi janngugol na taalibajo ɓanno deftere jannga mi mana joni mi humike e moɗon o haray en fof mi woni mi tumbike ka laana mum on non mafhum ko faljereje joni noon si on tigi waɗi ɗum joni fayda haray hande kadi kala moƴƴere ko o mari e nafa e teddungal maaro e piiji fayda haray ko ceernojo on ɗon ko on ɗon handindinna ko yo yalganamo ko adna ga fii yo oya dandomo ka lahara mafhum maɓɓen kono ko réalité on nage wolde ko gonga memmingol temmere no muusi kono si temmere nde memminaka lekki waɗa lutta e ñolde ɗum ɗo no woodi e nokkeli goo yani on ɗon mo o humi e muɗum o ƴetti wasila e junngo mum oɗo si o wi yo waalo maaya ɗo waaloto maaya ma o waalo ma kinkinno yani kala ko wiimo ɗum ɗon haray o way ala ɓeyna ko tarbiya ɗum ɗo ko faljere ko ɗum waɗi no woodi e ɓen taalibaɓe sifa o noone ɗo si wona ko karama kojo wii ko on mo humi e muɗum hay hunde ko wattanga e ɓen on e leydi gota meɗen golla suumaye ardi sikke
tawi ko ɓe golta ko 14 heures ko 16 heures 0 heure mais yalti noon ɓay futtoro heewi mi yalti min juni futtoro min ndaari noon lewru tun min yi lewru ndu min ne woyi ndu ari ndaaral hannde ko sikke on tumata noon mi innimo mi campamo to min sikka noon janngo a hoore ka o inni miɗo habbi yamirore min ayi lewru noon habbi yamirore hombo kadi Allah subhanahu wa ta'ala wi faman shahida minkum shahra falyasumhu mo yii lewru ɗum e moɗon yo hooru lewru ɗum o inni hey pam ndaral nga moƴƴi o woni haala maɓɓe kam o inni a yiila min renuma o inni min mi annda Allah mi anndani laaɗo Allah min ko mi anndi ko karama ko ɓe mi humi e mum ɓen si ɓe inni yomi hooru mi hooray si ɓe innani mi hooru mi hoorata nani talantula hannde kadi anani min mi awa accana hakkeo ko sifa ɗum on wasila haray oɗo jog mo ƴetti wasila on ko oɗo woni fi makko ka fuɗɗi haa ka hadde e o mafhumu ɗo ɗum ɗo ko faljere haray sa ƴettay wasila ko nelaaɗo julɗo fof noon no foti ƴettugol nelaaɗo wasila nelaaɗo on wasila men on wasila on ko honno ko yiɗugol mo ɗoftomo nananamo jaɓanamo ñentinamo yiɗa ko yiɗuno kon aña ko añuno kon yiɗa ɓe o yiɗuno ɓen aña ɓe o añuno ɓen yangano ko ko yangino fi muɗum hara eɓi wasila anga amma wengilagol e jaati makko on ɗum nafata o nodduno siɓɓe makko ɓen fof on limiri ɓe goto goto o inni Safiya an ko a yaayi am pati nena goto baba goto benga kono gollu ko moƴƴi de sabu yeeso Allah mi gaynantama hayfus o wi Fatima an ko a ɓiɗɗo am a ƴiiƴangam gollu ko moƴƴi de sabu ñande dalngal mi wawanama hayfus sabu namo golle muɗum ɗen golle bonɗe ɗen leetinoyi ɗum asko makko on naɓirtamo yeeso few idan o wasila mo suufiyankoɓe ɓen ma suufiyankoɓe goo no ɓe faamirimo noon ko faljerejo kono ɗo ko fanda ɗo wasila ɗo o sifanike en kanko nelaaɗo o wi ko place wonɗo ka aljanna ko o foddi ko jiyaɗo e jiyaɓe Allah ɓen o yimo tañƴinino hara ko kanko wonoyta o Allah waɗoymo hara ko kanko hendo yon place ɗo hadis heeɗo ɗo mom tawa mo wi ati Muhammad wal fadila o wi wa ba'athu tawa immintinnoymo magaman e darorgal mahmudan yettangal alladi ngal wa'attahu ngal foduɗamo ɗo ɗo magaman mahmud woɓɓe inni ko ɗon woni wasila o woɓɓe ɗum ɗo ko tefore mawde nden o daroto e place tedduɗo o toro Allah okkoramo hokkamo ko torimo ko ɗum ko tefore mawde nden woɓɓe inni si tawi daroyama ka dargal darama ko juuti tawan woni hadis selluɗo e mum darete ɗumunde juutuɗo nangen ɓanne hakkude yimɓe ɓen e nangen tawa kiloji hay 10 ala hakkude yimɓe ɓen e nange tawa lakkere nden no ƴaara no ila no woni diidere woɓɓe no hewti ka koppi mum woɓɓe ka keeci woɓɓe ka ɓernde woɓɓe no fura si neɓama ɗon neɓama ɗon woɓɓe goo miijoɓe no enen joni wande ko watten yahen yiiden e ɓe Allah nulno e meɗen iɗen andi ko ɓen ɓuri teddude ka Allah ɓen no jeejana en Allah ɓe toro Allah yo Allah ñaawo hakkude jeeyaɓe ɓen noon yahoɓe ka aljanna ɓe yaha fowto ɓe yaha ɓe fuɗɗo e ɓen ɓen Adama tan ɓen no Adama ɗum ɗo fof ko ɓiɓɓe ma e taniraɗo ma e tantira e jaatira ayi koɓe woni e mum ko torono men Allah yo Allah ñaawo noon hakkude jeeyaɓe ɓen Adama ngantino en he ono fof ma paaki min Allah no winotami yomi ka aljanna yomi ñaamo kala komi faala haa lefta leggal gootal o haɗi mi ngal mi jarmi Allah no tikki hannde tikkere o tikkaali sifa mum haa hannde mi suusata ɗum few yahe kanum
ɓe jokkano ɓe ara ka nuhu kadi o woy mimi ni no allah halko yimɓe ɓe wota accu hay wuttowo yiide ko ɗum mapinimi feƴƴe ɓe yaha ka ibrahima en min miɗo felno penale tati ko ɗum mapinimi no allah yafa almin ɓe yaaɓe fof ɓe gantuno ha ɓe hewta isa alayhi salam moussa inna min miɗo warno goɗɗo isa inna min onon fof on mapaki min ɓe yinin ko ɓiɗɗo allah woɓɓe inni komi allah min ko ɗum ɗon mapinimi taw ko ɗum mi hilni ha ɓe ara ɓe hewta ko enelaɗo sallah sallam laɗum maga awa ɗonno yoni haray inchallahu ɗum ɗo ko geɓal am ko laɗo sujjay ka leydi o sujja ka takko arshi allah dumunde juutuɗo allah andi no fotata allah enam irfa rasak was'al tu'ta washfa tushaffa ɓantu hoore ma nden na so juuɗu fen ɗo juulugol lannino golle lanni ko joddi woodi jooni ɓantu hoore ma nden toroɗa o keɗa tefinoɗa jaɓaniɗa tefoore honɗum falɗa koya ñawno hakkude jeeyaɓe ɓen ɓalen awdasi joni malaika ɓe préparé sikkeeli o adde yo dare ɓatte automatique ñawore nden fuɗɗo procès on fuɗɗo joni noon woɓɓe indi ko noon tefoore mawde nden woɓɓe indi tefoore mawde nden allah subhanahu wa taala inna e muhammad e ɗe moftema ɗo nde mo jobere ɗo ɓorde ɗo haaɗa ko woni hakkude ɗo ko fof ɓeɗo mi yaaforiɓe sabu ma soggu ɓeɗo fof nawaɓe ka aljanna woɓɓe ni ko noon tefoore mawde mum almuhim allah subahana taala teddiniraymo ɗum ɗon teddiniramo kadi o heɓoygol place ɓurɗo teddude ɓurɗo mawde vip ɓurɗo wonde lix o ka aljanna subhanahu wa taala ka aljanna ɓurɗo towde on allah waɗa en takko ɗon enen kadi oɗo hadith rawahu Bukhari hadith her ɗon kanko watti wulure e capannayi wa an Sa'd ibn Abi Waqqas ittama e oɗo ko e goto e weltiraɓe aljanna no wuuri o jeeya ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu gal o itti enelaɗon laaɗo maaki man qala hina yasma'u mu'adhdhina mo wi'i sanga o nani noddinowo on no noddina o inna ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له ذنبه وانت غايني نودنا نفس ويقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا نقو وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رواية دي فوق يسلي سي اون تيغي دون دو جودي لا ماكي غفر له ذنبه بكات مكو دي يافت ko feeñi kon ko wonde hay janidi oɗo laftu kono no woodi haditaji holli waɗi tagyide wonde ɗiɗo ko tosoki ɗi yaafete janidi ko ɓe on ti herɗinaɗi tuubu buye feereje ɗum ɗo fof ko hana wolede ɓaawon tigi nanugol noddinan ɗum jokkita noddinowo maa o gayna hadis oɗo rawahu muslim hadis sakkitiɗo on ka dambugal ɗo ko kanko watti wulure e capannayi e goo wa an anasin itama anas bin malik radiallahu anhu qala o wi kanko anas qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaaɗo allah on maaki addu'a'u du'a on la yuraddu ruttataake si tawi ko o du'a baynal adani ko hakkon noddinaanu ɗum wal igamate darnaanu ɗum oɗo du'a ruttataake du'a mo tawata du'iɗo on ko fewde honde du'i ko hakkunde ka noddinaaɗon ɗon e darnede jaga ko ɗo huulante wona accugol haajude ne salmine wona e toɗugo juuɗe du'o ɗo nelaɗo maaki du'a ɗon on laɗo maaki on no ruttataake mana allah salatako mo si tawi condition ji goɗɗi go timmi donc haani kon sa ari ka julde law
ɓaawo noddinaama a naafi ɗon mbeɗa ko Allah taaginanma hakkude ɗon e julde darnaneede wakkilo toroɗa ɗon Allah hollo Allah andeji ma ɗin e ma paareji ma ɗin ɗon no ɓuri accugol haa juula non toro Allah rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhiyu ko ɓeeɗo woni ko fillimo wa gaala Tirmidhi wi hadisun hasanun hadis on no moƴƴi Cheikh Albani maki ka sahihul jami hadis on himo selli en torki Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en fuɗɗode ndu suumayeru ɗo ndu lewru yo Allahu tawnu en kadi timmode mayru yo Allah arsuko en waɗugol moƴƴereji ɗi o yiɗi o yarli ɗin e nder mayru juulugol ngol e horugol ngol e ittugol sadaka e janngol alquran e jokkol enɗan e moƴƴereji ɗi fof yo jaɓan en kadi Allah waɗa e malaɓe naata e ɓer janna wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin landi ɗo landa waleykum salam e ɗi duwaji ɗo fof sakkitori ɗin o wiya ɗo ko nanuɗo on noddina ɗum noddinɗo on noon haray kanko kadi haray no hananimo kaw duwo ɗi duwaji ɗo fof o heɓa ko nanuɗo on heɓi kon ka ko honɗum fawimo kam naam kanko noddinɗo on taban ka konnguɗi kanko o woli konnguɗi ɗaɓɓaari ɗi o fellitata kanko na ñembineen kanko woni almami on ɗon yaade noon kanko kadi si o gayni o janngay ɗi du'aji ɗo kanko no haani janngol du'aji ɗo so gayni yo juuli e laɗo sallallah alih w sallam o jannga ɗi du'aji ɗo kono noon woni ko haani kono ɗo ko fii fof shukran ɓeɗo landi wonde e juulirɗe goo surtout ay ko hakkunde naafiloji wonde sino fowtede seeɗa ɓe waɗa toon du'aji ɓe mbaɗa toon waajuji so tenoyaade sunna si tawi ko ɓe waɗiri waaju mum ko tawde ara e hoɓɓe buyno ka l'islamu toon hoɓɓe l'islamu no ɗuuɗi yani yettesoɓe buy hara ɓe yiya tanoy ka juulirɗe hara hiɓe toon siko profitugol fii no ɓen ɗon no ɓe faamira yoga e ñaawoje diina rerɗina ɓe awa waajo hara ko sabomo occasion ɗon na ella nelano sallllahu alih w sallam kala ka o yino occasion no o yottinira nelal makko ngal o yottinan nelaaɗo Allah on kala ka heɓuɗa corfu noddu faade e ka diina kala ka heɓuɗa corfu e kala noone no tawɗa ɗum ɗo si a waɗi no gasa yimɓe nooto noddando Allah no waɗu kono noon si ko sikkugol wonde awa ɗum ɗon ko beeɗum si tawi on waaju ɗon waɗaka haray ella no woodi ŋakkere no woodi ɗum ɗon haray non tawaka tan arami sa sallam o naafayre ɗum nangalam makko ɗo ko occasion parce que ɗon kadi no moƴƴi tawna juutingol ha kono woɓɓe go koye ɗum reppoto ɓe yiɗa diina kan ɓe yiɗa janngugol ngol ɓe waɗa diina kan ka programme ji maɓɓe ɓay fayre si wonano ɗum ɓe yahata wiyata conférence no waɗere ɗo ɓen ɓe yaha few ko haray siko ɗum no hara ella o ala wa billahi tawfiq o magamu ɗo kaka hisab kaka hasgorne wattero i andi ko gabla sirat tañina ko gabla sirat piiji muy ko watte ko gabla sirat